Latsho igwitsho lalapha ekhaya ejikelele kaloku lisitsho nje liyachwechwela into yobana ngoku sesichwechwela ngasemnyanga kuba kaloku siyiqwela siyiqongqotha iyure yethu sibambe ngazibini kaloku kwabo bebenathi kusukela kwiyure yokuqala de kube ngoku kodwa ke samkele abo basandula ungena kwiyure yethu yokugqibela yenkqubo siyiqwele kamnandi wena Nadia nembongi uSinethemba esitsho izityhilelo kodwa zazityhilelo zinzulu manje zinzulu futhi ke ubuyajonga nemboni zakwantu zazityhila zisithi lumkani maAfrika zemke imkomo magwalantini siyabona ngokapha elizweni into yobana kuhle ntoni siyayibona bangenene yingqumbo yeminyanya ngoko ke maAfrika masivukeni sizivuthulule simamele kaloku ilizwe lasembo bayathetha okhokho ngalomazi siyanamkela ke mbukeli sithi hlalani nathi apha ku SABC Plus kuninzi eseniphathele kona nakule yure singena kuyo njimlo ke unonkanyezi kalubisi umadlongothi mazipho mamshukumo mazona ngezakhe ndihamba naye uNadia xa sijonga kulamanqaku sibaphathele ntoni Lo ndikhawulezile mani namhlanje lo mvula ufani nabanye omvula uthela ukhawuleza nje andikholwa uba sesekuyiro yokugqibela yazi ndixelele xa kumnandi xesha liyakhawuleza liyabaleka ne hayi liqengqelekile namhlanje kanti ke xa sijonga kumanqaku esiza nawo ngalindela oku esisematheni amaphephandaba imo yezulu kaloku sizaba nawo ke nodliwanondlebe kwezempilo ngolunye ke okukugqibela lolumalunga neemvumi emculweni inkulu ke into yasemculweni kuyathetheka noko izinto ezininzi kodwa ke sizayibamba pha ngo-1:30 lo nceko kangoku masijonge ezihamba phambili Inkokheli yombutho wamanina ye-ANC uSisi Sitolashe umemelela ukuba abantu bavotele lo mbutho kunyulo lonyaka ozayo. Andinanto undize kanye nkosi ndize kanye nkosi yam molweni emakhaya igama lam ndingu Ekhaya ndiyimvumi zenihlale ke nibukele Ekhaya Jikelele apha ku SABC Plus nonwabela izinto ezifana nezemidlalo ezendaba nazo zonke ezinye izinto enizithandayo emakhaya ningahambi Inkokheli yombutho yamanina ye-ANC uSisi Sitolashe ixelele amalunga lombutho ukuba akhuthaze abemibeli bavotele umbutho phetheyo ukuqinisekisa impumelelo kunyulo lwango-2024 ebethetha kwinkomfa yamanina nalapha abathunywa bebeshukuxa imiba yombutho ezopolitiko izisombululo nemo yemigaqo-nkqubo Nanjengoko i-ANC icwangcisa ukusebenzela ukumemelela uninzi ngakulo phambi konyulo lwango-2024 iphiko le-ANC lomanina luhlabe ikhwelo ukuba amalungu wabo azijule ijacu ukuza neziphumo zokunkqenkqeza phambili kunyaka ozayo. We are going to carry the ANC campaign that is going to make the point that the ANC win 2024 election. Iphiko le-ANC lamanina likwatshotshe entla mayelana nesiphithiphithi sendebe yamabhokobhoko KwaZulu-Natal ekuqaleni kwale veki bagxeke kabukhali umphathiswa wophuhliso loqoqosho uSiboniso Duma ngokujongela phansi inkulu baphathiswa uNomusa Dube Ncube ze bamgxeka kabukhali ngabakubiza ngocalucalulo oluphandle ngokwesini. ANC can't be spared in fighting off gender-based violence. So we need to be more vociferous as Women's League, which we are, and we are going to deal with everyone else who is embarking on that. Malunga nokuchithwa kwephiko lamanina e-ANC KwaZulu-Natal uTolashe uthi lo mba usenkundleni xa kungoku isigqeba senkokheli zeliphiko zephondo sanyulwa ngo-August kodwa sachithwa kungekudalanga kunozala wombutho ngenxa yezityholo zeenkqubo ezingezizo ezalandulwayo kuvoto. We will listen from what court is saying. Eliphiko le-ANC lamanina likwavakalise ukusikwa inimba kumbhodamo ojamelene noluntu lwasePalestine begxininisa inkxaso yabo ngakumbi kumanina nakubantwana.
Ukanti kusenjalo inkokheli ye-EFF umnumzana Julius Malema imemelele amasebe e-EFF ukuba ahlale ekulungele ukunceda abemi beli lizwe. Ethetha kwingqungquthela ye-EFF ebibanjelwe kwiziko eMahikeng Civic Centre, okaMalema ulumkise amalungu alombutho ukuba angamameli izikhalazo zoluntu kuphela xa kaloku belungiselela uvoto. Le inxalenye yephulo le-EFF lokugaya inkxaso nebizwa ngemayihlome. okaMalema uxelele amalungu alombutho ukuba i-EFF isisisombululo kwingxaki eziliqela kweli lizwe. Beligcwele liphuphuma iziko iMahikeng Civic Centre nanjengoko iqela le-EFF beliqhuba iphulo lalo lemayihlome. okaMalema ukhuthaze amalungu e-EFF ukuba asebenze ngokuzimisela elungiselela unyulo lonyaka ozayo, watsho esithi i-EFF sisombululo kwingxaki esigubungele lilizwe. Once you have the beret of the EFF, once you have a t-shirt of the EFF, you are the solution immediately when you enter houses. You must see the smile of our people when they see you. So why are you doubting yourself? Do not doubt yourself. Riantoe no. Rolwana no. From here, the only place we are going to stop at is the union building. We are marching into 2024, highly determined to come back with victory. I-EFF ithi qinisekile ukuba iza kuyifumana ivoti yabahlali beliphondo. Abemi ababini baseMozambique bamanjwe kumda weKhosi Bay kumantla wephondo laKwaZulu-Natal emva kokufunyanwa benempahla ekurhaneleka ukuba zibiwe. Abarhanelwa abaminyaka ingama-31 nama-44 bebeqhuba ivene nezibane zasezitalatweni ezibiweyo ezingama-52 ezikamasipala waseThekwini. Amapolisa athi izibane zasezitalatweni zixabisa malunga nezigidi ezi2 zeerandi. Usodolophu waseKapa uJordan Hill Lewis umemelele unyamezelwano emva kokuba kunqunyanyiswe umthandazo wabantu bakwaSirayeli eSea Point emva kokuphazanyiswa ngabalandeli abaxhasa iPalestina. Amapolisa kunye namagosa omthetho adubule iziqhushumbisi kwaye asebenzisa namanzi ukuphelisa eso siphithiphithi. Umjikelo omtsha wengxoxo ezixhaswa zizizwe ezimanyeneyo wokunciphisa ungcoliseko lweplastiki kwihlabathi liphela uza kuqalisa eNairobi eKenya namhlanje. Umphathiswa wezendalo Barbara Creasy uthi uMzantsi Afrika uza kube uhlaba ikhwelo kuncedo lwemali ukunceda ilizwe lijongene nongcoliseko lweplastiki. Iplastiki ezifumaneka kulwandlekazi lwehlabathi zinyuke ngesixa esingazange sabonwa ngaphambili ukusukela ngo-2005 kwaye elo nani linokuphinda liphindwe kathathu ngo-2040 ukuba akukho manyathelo athathwayo ngokophando olupapashwe ngoMatshi ka-2023. Ukanti zolo sizibonile imvula ezinkulu apha eRhawutini kodwa namhlanje asiqinisekanga uba kuza kwenzeka ntoni na. Rhawula nalo uqikelelo lwemozulu.
Nkosi kakhulu mbukeli we-Ekhaya Jikelele ngoba kaloku usahleli nathi singalibali kaloku pha ku-SABC Plus uba awukakabi nayo SABC Plus awusibukeli khona pha ku-SABC lihaye hayi mna ndiyakujaja mbukeli asoze kaloku kunini siyimemezela uzawuthi uhlelele ntoni hayi ufuna ukohlwayo kunini siyithetha le ufuna ukohlwayo asisacengi ngoku asisacengi mbukeli nakanjani qiniseka into yokubana ukwazi uphoswa kaloku yintandokazi ye-breakfast show yoyithanda kunene i-SABC Ekhaya Jikelele kanti mbukeli siza kuwe rhoqo sisiza kaloku kumajelo ethu osasazo apha e-Auckland Park kanti ngokumbukeli njengoko sikwamkele entengisweni singena kaloku kumaphephandaba abo sijonga kaloku ezithe zatshotshe ntla kwi-news papers zeziphi esibakrwabisela kuzo wena Nadia namhlanje namhlanje saqala sijonge i-Sunday Times sihambe ke siye kwi-City Press ukanti ke gqibeleni sizawuthi sijonge isolezwe uqala kwethu ke ngoku siqala nge-Sunday Times ithetha ke ngodaba olukhulu okwenzeka ku-N3 ithi ke awusoze uphile kwinto elolo hlobo ndiyaqonda ke kutsho abemi bendawo kanti ke abaphangi bendlela baji ku-N3 bamenza abe sisihoko kunjalo nje abasebenzi bezitishi zamafutha ezithuthi abasajiki nonwele xa amaxhoba ophayo eze kufuna uncedo uyabonakala uba yinto noko embi lenzeka pha ku-N3 ya uhola wendlela ke apho umphathiswa wezothutho usindisiwe Chukunga kunye negqiza lakhe bathi ke baqweqwediswa gxebe baze bakhuthuzwa kula veki sele bephantsi kolawulo lwezaphuli mthetho ezazulazula ezigrogrisa abaqhubi emva kobumnyama kuske kwenzeke ntoni na ku-N3 abantu bayarojwa nangoku ezimotweni kakhulu ingakumbi ngoku kaloku sisondele kuDisemba ngoko ke abantu funeke behlale njalo bevule amehlo sisondela kuDisemba imoto ngoku izinga liphezulu abantu bayahijackwa imoto ziyebiwa kubi kakhulu qinisekisele uba umuntu ngumqhubi nje uqhuba ngononophelo uqhuba amanye amehlo ujonge phambili ujonge emacaleni kuba awulazi ikrele lisemva kwakho izawuthi gqikweliphi icala and la N3 uzaba busy kakhulu ngoku kuba koloku sijonge kwindlela kuDisemba and abantu abaninzi bazawuhamba bayotyelela kwela cala ngapha zingozi kuninzi kodwa siyathemba into yobana le migaqo okanye ezinkqubo ezisiwa ngurhulumente ezendlela zawuqinisekisa into yokubana ezilwa nolwaphulo mthetho ziwusiphula nengcambu uchuncembe mbukeli sijonge iphephandaba lesibini uCity Press kwenzeka ntoni pha wena Nadia ithi i-VIPs kwinqwelomoya yomongameli zakwazi ukwenza isidlo ngexabiso eliphantse libe ngama-24,000 umntu ngamnye ngexesha lokubhabha kwabo gxebe besuka eLondon bebuyela eMzantsi Afrika kunyaka ophelileyo emva komngcwabo kakumkanikazi uElizabeth II ingathi ke babonakala ngathi batye imali eninzi kakhulu besuka ke eLondon besize eMzantsi Afrika noko ininzi kakhulu le mali ibalwa apha for uhambo olunye labantu abambalwa kangaka xa sikola ke mbukeli siqongqotha sizawuqwela ngephephandaba lalo isolezwe njengokubona mbukeli nali iphephandaba lesolezwe kubhaliwe kusitsho into yokubana usaziwayo womsakazi obishini lwezibhamu okanye kwishishini lezibhamu isiZulu mbukelo uyawusixolela kodwa ke siyambona phana uZim Dola ingxabano ke phakathi ukasaziwayo wesikhululo sikanomathotholo uZim Dola walo kaloku uKhezi FM kunye nomphathiswa wamapolisa uBhekicele iya isibambi njengoko kaloku umphathiswa ucele egxeke uZim Dola owaya kunomathotholo evakalisa ungoneliseki kwakhe ngokudutyulwa kwamapolisa uyawuqonda ukhumbule mbukeli into yokuba kwezi veki zimbalwa zigqithileyo ikhona iclip esithe sandidlalela yona apho besimbona kaloku umphathiswa umnumzana Bhekicele egxeka kabukhali uZim Dola ngentetho wayenza pha kuKhozi FM kuthe xa kusuka apho yazi ndiye ndaxhalaba kakhulu xa ndibona wena Nadia ivideo yakhe uZim Dola naye sele ziphendulele sisho into yobana akaphephanga ngoku caba mhlambe uku-exercise i-freedom yakhe of speech ba avakalise indlela wayexhalabe ngayo iyabonakala
into yokubana noko iye yaba sisigrogriso ngoba ngoku uthi ngoku sele efumana i-threats uyoyika ude waba kanti ukhupha ivideo esisho into yobana uba ngaba mna ndiyadutyulwa nize niqonde uba kukwela cala lingapha kuba ke kukho nezityholo zokuba mhlambe kunemipu anayo. Utshilo ke kulaa video uZimdole sithi mna andinakwamipu. So into ebuhlungu kakhulu le eqale nje ngokuba uZimdola avakalise imvakalelo zakhe ezazibuhlungu ezitsho kunomathotholo yafikelelwa kumphathiswa ubheka icala wayigxeka kakhulu njengokuba seyifikelela kwelinqanaba. Nami bendikhe ndayibona phaa kumakhasi onxibelelwano ethetha uba nefemeli yakhe ngoku ingathi yabandakanywa kule nto abagrogrisi yena kuphela nobhuti wakhe naye selefakwa kule nto. Hey nosisi wakhe kananjalo bendithe apha ekuseni xa ndithi ndityhila phaa kumakhasi onxibelelwano nosisi wakhe kananjalo uwenza ivideo esisho into yobana hayini bethuna kugqumela amarhanca kutheni na ekhaya saba nezigrogriso ezinjena kubuhlungu kakhulu. Ukanti ke ngoku uZimdola uza kuvela enkundleni malunga nemipu emibini kunye nenjini yemoto eyebiwe ukutyholwa ukuba ifunyenwe kwindlu yakhe. Hey iyayibashushu imbi kakhulu umbukeli. Ayike siziqonotha ngolohlobo ke ezamaphephandaba uyawuqonda ukhumbule kaloku umbukeli into yobana sikunikezile uSunday Times salandela ngaye uCity Press ayiqala sayiqonqotha ngalo iphephandaba leSolezwe. Bangabambukeli zikhona ke indaba ezithe zatshotsha enhlawuthe wazibona kumaphephandaba qiniseka into yokubana uyasitheka Ekhaya Jikelele ngomsosayo ngabona sele sithi thatha kule idesika yalapha ekhaya masibathathe sibasevenkileni Nadia. Bukeli masibhatala amatyala wena ungalicofe lo qhosha siyabuya kaloku. Enkosi ngokuhlala nathi usabukele Ekhaya Jikelele kanti ke ngoku singena kwisiqendu sethu sezempilo. NgoNovemba kuphawulwa inyanga yokwazisa ngempilo yamadoda yaye isebenza njengesikhumbuzo sokuqhuba incoko eyongezelekileyo ekwandeni kokuxhaphaka komhlaza wamadoda. Inyanga yokuqaphela ngomhlaza weprostate iqatshelwa kwihlabathi jikelele minyaka le ngoNovemba. Kulo nyanga ke inyanga yokwazisa ngomhlaza prostate ibheyozelwa phantsi komxholo othi know your risks. Lo mxholo ugxininisa ukubaluleka kokuhlolwa rhoqo ukwabelana ke ngolwazi malunga nezinto ezinobungozi kunye neempawu kunye nokubonelela ngenkxaso kwabo bachaphazelekileyo kumhlaza wesifo seprostate. Ukuthetha banzi ke kule ncoko sinaye uGqirha Brighton Mashaba apha enkqubeni. Dr Brighton Mashaba masikubulise Ekhaya Jikelele. Nice. Good morning. Ngiyabonga ukuba nami la kule radio le TV stokhuluma ngale sifo se prostate cancer. Ngithanda ukubonga naba laleli naba all the viewers from all over the country. Enkosi kakhulu singaqala mhlambi usixelele ukuba kutheni inyanga yokwazisa ngomhlaza weprostate ibalulekile kangaka kwaye abantu abafuna ukuzibandakanya kweli phulo bangazibandakanya kanjani? Okay, yokuqala ngathanda ukuqala ngokudiscuss ukuthi yini le prostate cancer and nakuthi yini le prostate before singaya kulamanye ama questions. So prostate is a gland lesithola lapha kumadoda, and le prostate gland it's just one of the glands that's responsible for sexual function. So as we grow older, now iyakhula and iyathola itifo tokufana ne prostate cancer fana na benign prostatic hyperplasia lapho khona uthola ukuthi umuntu wendoda angasakwazi ukuchama kahle, and then lastly iyakwazi nayo ukuthola infection which we call prostatitis. So it's very important ukuthi amadoda atinakekele, as you set up an awareness month ukuthi ngikhulume ngayo le prostate cancer. Sifuna ukuthi amadoda ayazi ukuthi le prostate cancer it's something that is very deadly and we must take it very serious. So as akumelanga ukuthi silinde up until ifika la ukuthi itosibulala nje, we must always prevent before it happens, because prevention is better than cure itself. Ungathi mhlambi ibangelwa yintoni iprostate cancer? Zeziphi izinto mhlambi umuntu anothi aziqaphele
ukuze mhlambi azikhusele ba angayifumani? I think your audio is a bit difficult to hear. Can you just speak a bit louder? Okay, ungathi mhlambi yintoni ebangela i-prostate cancer emadodeni okanye mhlambi yeyiphi enye into umuntu angathi ayiqaphele ukuze azivikele okanye azikhusele kwi-cancer? Okay, so i-prostate cancer yona itself iyahambisana lapha emndeni. So if your father ke unayo le prostate cancer, ama-chances yokuthi umntana wabo abe nayo, they are very high, and iyo le the main biggest cause of this prostate cancer. In short, ngathi it's hereditary or genetic. But there are other things that are responsible for that, which are just very less nje. It's about the lifestyle, isn't it? Obesity, we have established ukuthi nje increase risk to tolerate prostate cancer. But amongst other things, it's easy for some daughter. You need to be above 40. Of course, we have seen it who madoda who are less than 40 years, but it's more prevalent on la madoda who are above 40. And then as well, we have seen that abantu bemnyama, they tend to get more prostate cancer than abelungu. And this is the study that we can't even seem to explain why it's happening kanjalo. Ungathi ke doc zeziphi impawu zokuqala umuntu anothi azijonge ukuze azokhawuleza ahambe aye esibhedlela okanye aye kugqirha ayophonononga? Nadia, isound yakho is quite very bad, yes, my dear. Do you mind checking it? Uyandiva ngoko? Isound yakho, sound angikuva. The first few seconds. Okay, bendibuza impawu zeziphi impawu zokuqala, the first signs umuntu anothi azijonge aqonde uba mandikhawuleze ndiye kwagqirha? Oh, okay. One of the first few signs prostate cancer, nale BPH inkhulume ngayo, nale prostatitis that happens ku amadoda, is that umuntu madoda astruggle ukukhama. Number one, umkhama usaphuma like before when they were still young. Number two, ubona ngathi ebusuku uvuka kakhulu lo muntu kwathi ayokhama. In most cases uvuka kayi-1 or awuvuki at all, but utobona manje utoqala ukuvuka maybe 3-4 times uyokhama, and ma uyokhama awuphumi umkhama omningi lapha, uphuma uncane. So once you start having those signs, you start wondering, and you're above 40 and window, you start wondering if you have these things. Some of the signs ukuthi nje ma uyokhama, before uqala ukukhama, lo mkhamo awuphumi straight away, mele upushe for isikhathi, and then that's when the urine will come out and uphuma kancane nakhona. Another thing ukuthi ma uyokhama uthola ukuthi nje umkhamo wakhona uyashisa, or ma uye emaqandeni uthola ukuthi kuphuma nengathi on ejaculation. So all those things are some of the signs that you can look out for, especially if you are in that age range. Doc, njengoba esi sifo usithi uba sisifo esijonge kakhulu abantu abangamadoda, siyawazi ke ba ayingobantu noko abathandayo ukuya kwagqirha abo. Ungathini mhlambi ukubakhuthaza ukuba baye kwagqirha bayozitshekisha i-prostate cancer, kwaye mhlambi bafuneka baye kangakanani enyakeni? Yeah, inkinga enkulu leyo. Nami I always face that challenge ukuthi it's only the ladies bafika like him, but hey, phela indoda yami ayisaphile kahle, uvuka kakhulu nalokho. First of all, ngifuna motivate la madoda ukuthi shem, you won't lose your masculinity or your pride nje consult a doctor ma unenkinga. Amadoda anjalo, they are like that, abafuni bayodinga help if there is a problem. So I would say the one thing is this: if you want to get treatment or you want to get help, start off kusase early, prevent kusase early before you can come in when you have problems. So the guidelines that are South Africa, if you are a black male and then you are above 40, you can come in from the age of 40, and then we can check you lab. From there, we can pick it up kusase early. But if there's 45, if there is a history, like your father or your grandfather, kuna history of una prostate cancer or anything like that, or the mother has breast cancer, because those two are related, then we start checking you from the age of 40, and we do it every year.
But if there's none of that, then 45 years from there, and then we check every 2 years. Check a PSA. So mafika like it, say checker, skuluma always we take some history, and then sub-examiner, and then we take blood. It's what we call PSA. The number of PSA should be less than 4. And once it's less than 4, we know there's no chances of prostate cancer. But anything above that, we start getting worried about prostate cancer. And the more we pick it up, early, the more we can achieve cure, early. But if C pick up already advanced, not develop as now a chance you to reverse a low damage that cancer could have caused. Ingaba mhlambi ikhona indlela yokuthintela ba ingabi saqala. Ngabe khona indlela to prevent it from actually starting and developing. Ingabi saqala kwaphela. Nadia, your line is bad. I can barely hear the first few seconds. Okay. Uyandiva ngoku? No. Okay, ngathi sizinengxaki kancinci apha no doc kwezonxibelelwano. Kodwa ke bukeli sisathetha kaloku indaba ye prostate cancer. Now I can hear you. Sisavana gqirha? Yeah, manje ngiyakuva. Okay, bendibuza mhlambi ikhona indlela umuntu athi azithintele ba ingade ifikelele kuba ibe yicancer. Yes, and amadoda azoyithanda le ndaba. Kune study that was published lately, but indoda imele ejaculate more than 21 times in a month to prevent the occurrence of prostate cancer. That is the one lifestyle advice I'll give everyone this morning. Ejaculate at least 21 times. So our fathers, they need to know that to allow that man to ejaculate that much time, it's actually reducing the risks of prostate cancer. But otherwise, many things we can't prevent because, like I said in the beginning, our genetics, it's usually we tolerate them from the father, grandfather, and all those type of things. But that little bit, yes, will help. Ungathi zeziphi ezinye indlela zonyango ezo ke ezilungiselelwe abo basebezifumene benesifo somhlaza? I think we have a problem, yes, Nadia. I can barely hear you. Okay. Bendibuza ngendlela ezilungiselelwe abo bathe bazifumanisa bana okay sesikhona ke isifo banyangwa njani zeziphi indlela ezilungiselelwe bona? Oh, okay. So treatment of prostate cancer is very easy, especially if she pick up kusase-early. Si classify ngeti ama-risk A3. Kuna low risk, kuna intermediate, kuna high risk. So low risk, ama-chance yokuthi spreadile are very, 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 very low. And as it goes up to intermediate and high risk, ama-chance yokuthi spread are very high as well, and it goes up with the ladder. So if it's a single, there are different options where we can achieve cure. And I'll just mention the treatment options. Number one, suppose we operate as Jikelele prostate. And masi operate as Jikelele prostate, we take away the cancer. Or kune radiation, singayishisela le cancer, isasekhona lapha prostate. Sishesela le prostate, there are two types lapho, kune brachytherapy, and then kuna external beam radiation is the type of radiation less nigh. Lastly, on those few things, kune medication, which is different pills that singakunika on. And what it does is that it shrinks the cancer and kills the cancer elapha emzimbeni. Or sikunika the injection. If it's worse, then singafika la sikunika khona chemotherapy. So treatment ikhona, and even if it's on the highest stage, sakwazi kuyibuyisela to the lower stage, sakwazi kuyicontrol lab. Mara if it's from the low stage, that's where we can cure completely. But from the high stage, yes, we can bring it down and then we just manage to control it. And that means good low patiently, smelly observer throughout every 6 months and all and that, so that we can check if it's not coming back again. So even kuba inyangiwe akhona mhlamba amathuba ngoba kaloku xa kuthethwa ngecancer okanye isifo somhlaza kuye kuthiwe hayi ihambile yanyangeka phinde ibonwe ibuya kwiminyaka elandelayo. Ingaba nakwi-prostate kuba njalo? Yebo, kakhulu futhi. So like bengichaza ukuthi
If it depends what is Sitola at what stage. If Sitola at the lowest stage, like if we operate Skipale prostate, then we have cured that patient. The chances of recurrence are very, very low, almost to none. But if Sitola already says spread deal, suppose we treat her and then we manage it, and then later because the burden was just too much. So it takes the same principles and the same path like any other cancer in the body. But the good thing about the prostate cancer, we treat it even if it's at a higher stage. Number two, the prostate cancer grows very slow. So even if it's at a higher stage, we can still control it and manage to get a few years out of your lifespan still with the prostate cancer, because it's a slow growing cancer we can get. Iyavakala gqirha okanye mhlambi umkumbuzo wokugqibela ndingathi ndikubuza uba ngowuphi umonakalo oye udaleke emzimbeni after iseyisusiwe icancer? Ikhona mhlambi into esheka ingasebenzi kakuhle? Yebo, kakhulu. Ngikhuluma nge-treatment yonke. Mangikhuluma nge-treatment yonke, kusho ukuthi every little treatment that you take in ama side effects here. But the most important things is two things that I want to stress ngala. If we treat le cancer, number one, erection yale ndoda ito affecteka kakhulu because of the treatment. Number two, ukubamba umthamo. It's something that also gets affected with the treatment. So yes, we can treat the cancer and get rid of cancer. The erection goes away and amongst other things, you have to visit the hospital all the time, the costs that are related to that, the other side effects of the treatment, loss of appetite, diarrhea, sometimes constipation, those are some of the side effects that we encounter, but the most important one is the erection na kubamba umkhamo. But with time, it usually gets better. Sometimes it never comes back. Doc, mandibulele kakhulu ngexesha lakho. Ndiyathemba ke ba obhuti bakuvile kwaye bazalisabela ukhwelo bahambe bayokuhlola i-prostate cancer. Ube nosuku oluhle. Ngiyabonga nami ngibonga balaleli naba all the viewers. If bafuna ungithola batongithola Nelspruit Mediclinic, our number is 013-754-0456. 013-754-0456. Nelspruit Mediclinic. Ngiyabonga. Enkosi kakhulu. Lowo ke mbukeli ibingugqirha Brighton Mashava, sithetha naye kaloku ngenyanga yokuhlola i-prostate cancer emadodeni. Kodwa kwangoku masithi qhwi evenkileni, wena ungalicofi elo qhosha. Ndibuze namathongo ngimpundulizela amantshontsho ndiyintwaso kwisiziba sikamantsholo umosijwarha sikanothonto ndimimvuma kufu mhlambe sono qhumisana impepho zelbenana uxolo ndingumzukulwane etola likazothana ukhokho ubhomela uyawucinga ndiyabonga kanti nthinjomo yakhe sombela ukhothama kwami ibhokisi ikhatshe ngusomagwazi usapho likhokhela khawundibuza ithongo ndakubuza ikoloshe entlombeni namagqirha exhensa gebe umbono bomthembu owavelo mama bebhensa ithongo linikhombe emonti ikhuba lo liklamlamba tshona ugceleka mamelani lembongi yathetha intabi yahleba ugreno somaset bafumane ngompulo omhlaba thina sibanjwe ngempepha le system nobiphethwe ngumuntu ontsundu kodwa yamabhulu iyakhetha ikabisa iminyepha ngubani uqamata inkolo khokha inathi xabise nje inkomo kuba liyeza ndibhala igwatya amagwala athi nje moya katyala emancazana ndizingcebiso zenkosi umaqome bonisa ukumka nintsi yaphazama the ink in this pen ligazi likazike laphaleni nginatyala amaharhabe akafumana ncedi zama umangala ndibuze namathongo impundulizela amantshontsho sibona ngenza la kahahabi ihlabana wayetshila ubhuti abantu yomelela indoda emnyama sinqina ngebali likaxhoxo zangamosele enhloko mdubule mchana amagugakuhle
Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele. Namhlanje ke kwisiqendu sethu sophononongo lencwadi sithetha ngamalungelo emvumi emculweni. Zikhona ke imvumi ezithe zabetheka ngoba zangena emculweni zingenalwazi ngamalungelo namaqethi azo. Kwaye ke zikhona nemvumi ezisentsha kwelicandelo nezingathanda kaloku ukuxakathiswa ngolwazi. Ungenanzulu kulomba ke ngoku sinosakhele Mzalazala uliqala kwezomculo nobhale incwadi ngamalungelo asemculweni. Mzalazala masikubulise sikwamkele enkqubeni. Ndiyazibulisela mandam sisi, inkosi kakhulu, ndiyavuya noba lapha ekhaya. Kuvuya thina. Uthathe usiba nephepha wabhala incwadi apho bufuna uxhobisa khona imvumi eziphakathi emculweni nezithi zinomnqweno ungena. Ungathi nje qabaqaba impembelelo uba ubhalele incwadi yayisuka phi? Alright, ukhula kwami sisi ndikhule ndicula and ndihlala ndiseva uba iimvumi zishiya zingenamali. And ukhula kwami ndabona nasesikolweni ba ayikho into esiyifundiswayo ngamalungelo ethu apha emculweni, ayikho into esiyifundiswayo na ngendlela yokwenza imali emculweni, ngoba ndithe xa ndifunda ndizifundela izinto apha endleleni ndafumanisa into yokuba xa umculo wakho usetyenzisiwe noba usetyenziswe phi na, loo nto leyo ithetha ukuba funeka ubhatelwe for loo nto leyo. And also nento yokuba i-artist xa kusithiwa uyi-artist, loo nto leyo ayithetha ukuba ubhale umculo. I-artist ayiwubhali umculo, uyaqonda. I-artist ngumntu okhwele eqongeni acule or enze umsebenzi wakhe, not ubhala umculo. So kuzo zonke izingxaki ndiye ndazifumana kwi-industry fika kwam apha eJoburg, ndiye ndafumanisa into yokuba ayikho indawo or indlela esiye sifundiswe ngayo as abaculi. So ndadecide ukuba khathi ke ndibhale incwadi with all the information endiyifumanayo, and then ndenze sure ukuba imvumi ezikhoyo zithi xa zicula ziyazi bafuneke zibhatelwe zenze imali. So into endiyithandayo kukuba ubhala usebenzisa nawakho amava kuba oku kwelicandelo ubila usoma uqhushalaza for 15 years in the industry. Ngoku uthatha lo mava uwathi thatha kule ncwadi. Kwaye ke Phawuleka into yobana uye wasebenzisana nazo neemvumi esingatsho uba ziimvumi ezinkulu ne-record labels ezaziwayo. Kunjalo? Ewe, ndisebenzela kakhulu neemvumi ezinkulu and ndiziwinela nditsho nee-awards, sithengisa nee-double platinum albums. I've traveled the world. You know, ndisebenza nazo iikhampani ezikhoyo. I've done events. I also have a big conference that is happening in Durban. It's called the Music in Bizo. This year is 15 years old. So we've brought nakuyo le conference leyo abantu abakule kwelicandelo sekulo baphesheya baza apha eSouth Africa bazofundisa ngawo lo mculo. Wow, amazing. And I mean, xa sijonga injongo zale ncwadi kukuba ufundise imvumi ngokukhupha umculo esingathi into yobana ngumculo ozimeleyo. Ingaba mhlambe imvumi ezawukhupha umculo ozimeleyo loo nto leyo imnceda entwenini? Kuba njengoba utshilo iqala into yobana siye sabona imvumi ezininzi zikhala kumakhasi onxibelelwano, ubonisa into yobana mhlambe belungekho ulwazi. Umntu mhlambe kuthiwe hey unelizwe limnandi tshona eqongeni zasikusayine, angajongi mhlambe into yobana zonke izinto zanibeka phi. Xa uthetha ngomculo ozimeleyo khawunabisela umbukeli. Alright, into ebuhlungu ke kuyo yonke into esiyenzayo kwi-industry yethu kukho le nto yakudala yokuba i-artist funeka isayiniwe. So i-artist ezininzi ziye zinga-understand ukuba nazo zingakwazi uzenzela ngokwazo, ngoba xa uqale wazingenela istudio warekhoda, loo nto ithetha ukuba uyawu-owna umsebenzi wakho lowo uwenzileyo. So we call that i-master rights. So they are owned by the person obhateleyo when you are recording. And then xa uthathe ipen wabhala ingoma ngokwakho, leyo into ithetha ukuba laa ngoma leyana i-ownwa nguwe because nguwe umntu oyibhalileyo loo ngoma leyo. So iqala apho le nto leyo into yokuba u-understand ukuba i-ownership yile yokuba u-owna umculo wakho ngoba uzibhalele, yile yokuba u-owna umculo wakho ngokuba uzirekhodile wena ngokwakho. And then ukuya phambili ke kuye kube lula because xa ufuna i-radio stations or ufuna udlala before ungene khona funeka ufumane into ekuthiwa zii-ISRC codes, zonke zonto zi-explainiwe apha encwadini. Kunalapho uyakhona ufumane ii-codes ozawuthi uzinike kwi-radio station le izawuthi idlala umculo wakho. Funeka uhambile uyoba yimember yaseSAMRO as umntu lo ebebhala umculo so that bazokwazi ukuqokelela imali zakho zibuyele kuwe. SAMRO, sino Khapaso,
sino RISA, sine organization ezininzi that I explained apha encwadini, because incwadi lena i-guide ikunika iziteps zokuba qala elihlobo uhambe wenze elihlobo nelihlobo. And speaking of guides, and ndiyayithanda nalento the wayenza xa uqala umuntu eqala ukhila incwadi into bana uyazidefine zonke izinto zibalulekileyo from composer to producer njalo njalo, and kunento apho ichaphazela kakhulu engathi into bana ichaphazela kakhulu i-artist umba we-copyrights. Uve siyaqonda bana kwixesha lakudala we can say amaxesha noko ngoku seliyatshintshile ngoku because now we are on digital, ababekhala kakhulu ngomba we-piracy nani, but ngoku siyabona into bana i-copyright ngomnye umba otshisa artist ezikhalela yona. How do you address this kule ncwadi yakho? Alright, into ebalulekileyo about copyright into yokuba okokuqala funeka uyazi ukuba into oyibhalileyo or into oyiculayo is not copyrighted. If uzawuvela uyicule nje ingarekhodwanga or ingabhalwanga, it's not copyrighted. But once uyicule or uyirecord actually or uyibhale phansi, automatically it is copyrighted. But when I say it's copyrighted, it means ukuthi you need to have a way of proving ukuba lo msebenzi lo ngowakho. Zininzi indlela zoprova, and ke ndithi kwabanye xa nibenzela lula ngoba sibuye ezindaweni ezingafani, abanye basemakhaya, so ndiye ndithi kubo xa ugqiba ubhala ingoma zakho kwelo phepha elo baleka uye police station uthi mabakucertifyele elo phepha ulenzileyo. Police station ngeke kuzabakho istamp phayana esine dates nantoni na, and then uyakwazi ulithathela phepha leya uliposele kwalapha kuwe so that uzawugcina la envelope ivalekile i-sealed as a proof yokuba la mculo wawubhalwe nguwe, noba ke into othe wayirekhoda kubakho into ekuthiwa zii-files e-studio kwikhompyutha leyo uyisebenzisayo. Make sure ukuba you keep those so that you can have that as a proof whenever kusithiwa ingoma yakho ibiwe, because kubi phandle apha ziyabiwa ingoma zabantu. Ziyabiwa ingoma zabantu, ziyabiwa. And kuphinde futhi kube nomba futhi we-royalties. Ufumanisa into bana mhlambe omnye akasekho emhlabeni, insana ziyalamba because mhlambe this information ibingekho. And yakhalela xa siqola siqongqotha because bengathanda into bana sihlabele mgama kodwa ixesha nje lutshaba luyasichana kakhulu. Ingaba unethemba lokuba incwadi iza kubanagalelo linjani mhlambe ekufundiseni nasekuvundiseni imvumi zethu, sibone into bana mhlambe when it comes to decision making processes benza ngokwahlukileyo njengabantu mhlamba baxhobisekileyo? Ndingatsho ukuba le ncwadi so far seyincede abantu abaninzi, ndibhizi ngondibhala enye because ngoku ndiye ndafumanisa into yokuba kukho abanye bafuna ukwazi uba yintoni profile, omnye ufuna ukwazi uba yintoni press release, but so far with the workshops esizenzileyo safikelela emakhaya, it has brought a lot of change. Ii-artists zethu siyazibona ziyapeya. Wow, ziyapeya. Hayi nami ngazoba ndi-artist ndipeya, but ndiyayithanda kakhulu nalento bana uthi nifikelela nasemakhaya because nyani ngumba lona onzima kakhulu besingathanda into bana besinexesha siwunabele kwaye sithathe mhlambe nemibuzo esuka kwi-artist engaba mhlambe ibinawo because ngiqinisekile nabo bebukele nje bayazibuza into bana hey inoba into ethile nento ethile ihamba njani, kodwa ke saphinde sikubize ngenye imini masibambe ngazibini mzalanzala. Uthe nguNdlovu nakho udade wena uMandlovu. Ekhaya Jikelele iyadibanisa. Kunjalo. Kuhle mntase. Thina ndiyavuya. Siziqongqotha ngolohlobo ke indaba zanamhlanje masibambe ngazibini kuni babukeli bethu abahle abaqhafuqhafu be-Ekhaya Jikelele. Beninathi kaloku ukusukela siyiqala iyure siyayisonga ngoku nisenathi sibamba ngazo zozibini ngenxaso yenu engagunqiyo sikhona kwakhona ngomso nathi sikhona iveki yonke. Nditshilo ndathi namhlanje iqengqeleke yaqengqeleka ibhasi, hayi mntakabawo andikholwa uba sesiyivala, kodwa ke mbukeli siyanithanda ngomso sabe siphinde sikhona nisijoyine kaloku bethuna, siyanithanda. Bye.